Nih, kan turah, Cak. Cina boni. Ada. Ada. Apa né jani? Hah? Apa né, Bin? Apa né, Bin? Kéngkén, kéngkén. Apa né? Di sini orang tradisional nih. Apa né, Mas? Yolas, Mas. Cang batis anak gegian kéné-kéné, Mas. Bukan lautan, tapi kolam kangkung. Banyak gadis hidupnya mengandung. Gara-gara tidurné melalung. Lama-lama anuné rebut puyung. Bukan lautan, tapi kolam bébék. Tapi buang lembek. Asik. Jalan-jalan, jalan-jalan. Kamu mati kelipat-kelipat nyelam. Pelajin masih jadi lemong nah. Dan ci dini ngomong jorok, wah umah ci dini. Pelajin masih ning orang luung-luung. Apa orang gimana? Jalan-jalan jak katék. Lampu mati kelipat-kelipat nyala. Gila apa? Kompé. Oh, kompé. Ciuta, ciuta. Tadi aja ngomong. Ayo, ring para ulama dini makasami, sadu nika boga sampun katur. Inggih. Durus semua nunggah nggih titiang jema balih mangkin. Nggih, napiang nggih titiang ke balih. Luar biasa. Aduh. Aduh, inggih. Dia jalan yang terus kena ada napa. Wah. Makanya luar biasa. Jadi sapa malu? Om Swastiastu. Gigi senengke was ke gong baru. Hebat mula gumi dia nih, Kir. Apa? Désa ngelah seka gong kan. Apa lagi, Cak? Hebat. Apa lagi? Hebat. Apa lagi? Hebat. Hebat. Oh. Nah, Ci kan mengakui kan, Cak? Hanya mengucapkan terima kasih, ya. Gong désa ngelah. Lah. Sudah jani perayaan ngidang. Ngidang. Hebat. Teman-teman betawang ya. Baju baru dah. Cang lipidan menimbal ini besik sing bang. Lah, nah, ragu sih. Ada kain lebih. Tapi hebat. Mantap. Tari maskot ngelah. Ngelah. Sudah nengah ada di badan mas ngelah. Mas, ibu-ibu aku satu lagi. Au. Teng, kedoreng, teng. Teng, teng. Latihan joget 2 bulan kadang dia. Iya. Nah, untuk menampilkan hal yang terbaik, betul, makanya itu macam-macam kita nak bersiap, maka mari kita beri aplaus yang meriah terhadap semangat daripada ibu-ibu mas. Weh. Hebat. Makanya luar biasa, ini ada atas prakarsa dari seorang pemimpin yang luar biasa. Tadi kita. Bapak ané madan Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa. Bapak dulu, dulu, dulu. Eh? Dulu, dulu, dulu. Ada. Ini selawan nih. Iya. Kan selawan. Sing sekat ané, yén Bapak anu kan jadi, Bapak Bupati diwakili oleh Bapak Camat. Camat. Bapak Camat kan tuh ini. Don, nomor telu sing aja baju putih. Udah. Oh, nika, nggih. Ampura Bapak Camat, ampura jarak jauh niki dong. Bapak Camat, niki Bapak Kepala Desa niki siapa? Bapak Kepala Desa, ada paling putih itu. Pelajin baju yang dia orang. Paling putih, muntuh wayah selem Bapak Kepala Desa, putih orang. Putih dong. Inggih. Luan buka kabeh. Tapi walaupun ragané dini selem, jangan salah, di hatiné tetap putih membangun gulingan yang luar biasa. Jadi macam-macam. Macam-macam juga. Inggih. Di samping nih. Oh, Guru Drona. Iya. Guru Drona. Ampura, ampura. Ampura yang ceking, Pak. Guru Bendesa. Iya. Jejak Guru Drona. Ini Guru Drona. Iya. Pakai Guru Damas. Ampura di dia jero bendesa. Nawak dan niki jarak jauh dan panggih yakti, yén uling dini cara Guru Drona saja. Ya luar biasa. Kalau alon ngajeng ini mangda di Cerawis yang ngecep. Taler niki para ulama dini makasami, wénten dari Babinsa, Bimas, wénten taler niki anggota DPR ané hadir rahina mangkin. Sareng sami ampura ten nyidang tiang nyarca siki kalih niki nggih. Terus. Penyanyi itu. Tadi penyanyi? Bapak Rai Wiranto dan. Tuh. Penyanyi ini Buleleng. Nyén? Kami bunga ngidang bulan. Seken ragané menyambung? Pisang. Malam semua. Masa? Dija? Di rumah sakit. Bungut sih. Maka suksma niki kepada anggota DPR sané sampun hadir, taler rahina mangkin luar biasa. Taler sareng sami ulama dini makasami, ampura titiang tidak sebut satu persatu. Ya. Taler niki Praga Suci, dané jero mangku taler. Inggih. Suksma niki. Wih, hebat né, mara cang demen. Yén bo nyak bersatu ngidang bangun acara kéné hebat. Betul. Ning ngudiang ngidang bangun acara gedé kéné? Kenapa? Karena persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan. Inilah gulingan yang kita cintai. Hebat. Mara mapayas di kantor. Kantor désa. Kantor désa. Kayangné bepragat bedaja. Kayang melaspas bedaja, malih Pak Kades. Ampun, nah, kéné saru-saru ja kéné, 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 kéné. Kemalih pisan. Seken niki. Malih, ulah-ulah nah nika niki. Né dia napa tawang dia lokasi nika. Ya dan ke malih kaya ke uruk tiang, boh. Begitu. Hebat. Kita mula harus gitu. Harus didukung oleh masyarakat yang pokoknya bersatu ja apa gaé ngidang. Saja. Angkala cara kéné, acara kéné bila perlu ci ngidang yang diguling né tiap bulan kayak kéné. Iya, ngomong gitu tuh tiap bulan. Engkén? Bin biasa lemang. Oh. Pak Kades kurang ada acara di rumah. Oh, ngalih raga, oi? Oh, undangan spesial. Oh, cangin? Hah? Oh, stand up. Ay, anu apa stand up, oh? Mang, dia raga nih. Anu, kucingnya kebus-busan. Sombong. Nah, kalau né, pun né penting, tawang ci, yang banyak ini, né penting. Ya, raga udah di désa apa ngidang aé. Hebat, ibu-ibu tinggal ci, pih, ratu. Asal bo ngigel ke guling, cang demen. Jegég-jegég. Wes. Pedagang kan di libur, nah, tuh. Tuh. Bisa jadi. Metegang, metegang dagang. Pasar tradisional. Désa adat Guling, ah. Berarti tradisional ada apa dia? Maksudnya? Man, pasar tradisional apa? Tradisional ada apa? Saya ada masih jajak-jajaknya. Tradisional itu maksudnya bahan-bahan makanan yang ané anggon ci masak basa-basa. Basa-basa. Basa. Bé céléng, bé siap. Oh, kita tradisional ada nih. Au. Yang modern? Modern lén, kemasané ke lén. Apa tuh? Cara mana minimarket tetep lén tuh kemasné. Né tradisional kéné. Oh. Tapi jani ci hati-hati mabelanja. Kéngkén dong. Cang jani bé sing nyak mabelanja ke apotek terutama ampura. Kéngkén dong. Yang sing nyak mabelanja ke apotek. Apa kan minggu yang lalu cang uluk-uluk, oh. Cang orangnya meli susu kan itu, meli susu berjelas tulisné untuk anak-anak 2 tahun. Bang, cang bana cang, minggu bedelah. Yé, kéngkén. Padahal ditu tulisné 2 tahun. Adi tu ba minggu telah. Kalau cang sing nyak cang jani kemoh. Tu gantiné meli sirup, coba ci bayangkan. Kéngkén. Awai cang lemet ulian meli sirup. Nah, kéngkén lu ada. Tulis si surip. Sirup tu orang tua ci tulisné. Kéngkén. Kocok dulu sebelum diminum. Man. Kenyal cang ngocok. Kéngkén. Kéngkén. Kocok. Kocok dulu sebelum diminum. Kalau nggak situ. Lemah. Sekolah minum kocok, selalu itu. Mana orang minum tiga kali sehari. Man. Menjadi pang telu minum, sing pang telu ngocok. Ya sebut. Sirup. Lemah. Ini penabuh apa ini? Ngocok sirup. Bang, ini apa gedé ké? Nah, orang sirup, sirup. Ken. Wah, lemet bayu cang ngocok sirup tuh. Berarti ngocok sirup, lemet sih. Apa sih? Ngocok sirup, dah makanya itu hati-hati, Ci. Yén sik sirup dah ngaé répot satu keluarga. Kéngkén dong. Kan nekep sirup kan mesti rapat. Kéngkén dong. Cang kéné mesti tulisan tutuplah sirup dengan rapat. Bin cang undang keluarga, bin ngajak cang rapat. Kan nekep sirup ya. Itu soléh gumi jani. Kalau ci hati-hati mau belanja, ngadén ci mau belanja ke pasar tradisional. Nah. Ya, kéné-kéné bayangkan tuh ada susu dulu. Kéngkén. Ada susu beruang. Susu beruang. Susu beruang, isiné susu sapi. Iklanné naga, apa sambungané to? Coba ci bayangkan, hati-hati. Ané dulu sebelum. Siwung kita tu. Inggih. Dadong cari. Inggih. Gerenekan gelem. Hah? Kokuan lo. Mana gitu? Ajak ke dokter masih. Mana gitu? Periksa bagaimana bulu gitu. Hah? Dia tidak bisa tidur niki. Kokuan gitu ya. Oh, kokuan. Oh, batuk-batuk gitu bener dokter eh. Mana gitu? Kita dong je. Kita dong je. Adi nengke? Nu sing idang nih gitu bener. Adi sing nu ngidang iki maksudnya? Mana dong? Yang kokuan niki gitu. Oh, dadong batuk-batuk gitu bener. Hah? Nu sing idang nih gitu. Adi sing idang? Udah batuk-batuk ada sing idang. Oh, gitu bener. Sing batuk gitu. Ya sing ngerti dadong jatuh. Dadong jigit. Kokuan iki kokuan. Nu sing idang batuk-batuk gitu. Batuk-batuk apa? Karena kenapa sing idang batuk-batuk? Hah? Kak mau mati soalnya dah. Apa? Makanya orin nah dini tu pengertian penting. Iya, dong. Cara jani tu yang pelih raga membaca, pelih raga mengartikan beda. Iya, dong. Anggal cara di media sosial jadi hati-hati. Man. Nak bahasa bisa dipelintir, bahasa tu bisa hoak. Iya, dong. Anggal liu jadi kenapa di Bali ni liu nak cerai? Nah. Karena jani liu ni nak jani yang nak maiya kan sing ada ngalih nak tua. Menyalih. Yang pidan nak maiya kan nak di Bali kenapa jarang nak cerai zaman pidan? Kenapa? Yang pidan nak mauyut sing ada nak lén alih nak tua alih. Oh, oh. Anggal yang tua tu disebut penglingsir. Lingsir. Sing ada ibarat lingsir. Lingsir kan orang lingsir. Ai sing kau dah ada lingsir. Oh. Ia manggalang kalau sing manasan. Oh. Dah ada lingsir. Lingsir. Anggal yang jumah aja mémé aja keblok kena aja blok kena ngelén dia. Ah. Mémé aja keblok kena I Wayan. Eh, Yan, mai coba lu. Kéngkén kena ci ya. Nah. Pidan ngeling ci di telabang batis banyak cang idiang ci nak luh. Nah. Jani bodini idiang ci cancak ci nah. Dijoh harga diri ci di nemoni. Ah. Akhirnya buung cerai. Ah, ah. Gara-gara ada nak lingsir. Lingsir. Mau zaman jani mau, yang ada masalah sing ada ngalih nak tua. Man. Ané alih pertama nyén. Nyén. I Wayan Facebook. Ditu bengai status. Iya, status. Ané luh ngai status. Iya, dong. Dulu kau mencintai aku. Sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka bemeng anu mengku. Gimana? Ada apa itu, Ge? Ah, ah, ah. Kok gitu sih statusnya galau banget deh? Pasti kamu bertengkar sama suami ya. Ayo kita keluar yuk, kita makan. Asal ada nak luh pemekuranan, dadi ajak makan, dadi bah mah. Mana, mana? Oh, belum, belum. Iki, iki, iki. Lo, lo, lo. Iki, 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 lo, lo, lo. Apa kena? Asal ada nak luh pemekuranan, dadi ajak makan, dadi bah mah. Ih, prinsip apa dong? Kalau ada prinsip playboy. Ada cinawan. Sang pelaku. Wadah, si pelakor nih. Si pelakor udah wanita berebut laki orang. Si pelakor masih. Tadi pelakor. Berebut laki orang. Nih muani ngai masih status. Iya, dong. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanahan pun tak ada. Teka bemeng jatuh, eh. Pura-pura perhatian. Ih, kasihan Dewinya ya, gak ada buatin kopi. Nah. Coba Wi dulu nikah sama Ge, pasti hidup Wi lebih bahagia. Sah. Akhirnya cerai kurang nih. Cerai nih. Ané luh nih juang. Juang, oh. Wih, langsung semengan seduh ngopi. Mantap. Tengah ini seduh ngeteh. Iya. Petang ini seduh susu. Very nice. Ben mani ini mau pecat nih muani uling perusahaan, langsung bungut nih muani seduh. Kalau hati-hati sih. Nyén malu. Enggen. Sebenarnya nyén ngubuh meng kuat ya meng jantuk ini. Aduh. Lekad saya diguling itu lemon. Saya ngerti-ngerti jangan ngomong. Enggen. Meng kuat meng jantuk tuh orang ketiga. Berarti orang ketiga ada ngubuh meng, eh. Tapi orang ketiga ngubuh meng. Masa cinggan? Nih tinggal lima aja. Nah. Nih, nih luh, nih muani. Ah, kan? Nih luh, nih muani. Ada yang lain. Enggen. Nih luh, nih muani. Ada nih muani. Nih biasa nang ngodo. Masa cinggan? Nah, kalau anda. Nih luh. Nih luh. Nih luh. Nih luh. Ada nih. Nah, nih biasa nih. Ih, cuma aja gini. Woi, jadi cara sombong. Eh, nah, nih, nih, nih. Nah, apa sih, apa sih? Ah, nih, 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 luh, nih muani. Benar. Ketika nama tuna pasti ada rasa cinta. Betul. Ketika rasa cinta ada diikat, menjadilah pernikahan. Pernikahan. Ketika nganten pasti dia ada masalah. Betul. Karena tekep ja payu nih. Betul. Dia mengkeronteng. Betul. Dini biar ada goncangan. Goncangan. Ketika ada goncangan, yang dia sing kuat, dini terjadi perpecahan. Pecah. Pecah. Nih dimanfaatkan oleh orang ketiga. Pis. Yang ia nak muani, ia mengku. Man. Yang ia nak luh, ia meng jatuh. Ah. Nih mau masuk, main. Main. Oke, dua lima, oke, dua lima, cie. Mungkin. Ken, Né Luh, né muani. Nah. Ketika ia né anu macinta, akhirnya menikah. Menikah. Ketika ada né madan menikah, pasti ada goncangan. Goncangan. Pecah. Né ada né dimanfaatkan oleh orang ketiga. Ketiga. Ia nak muani, ia main kuo. Main kuo. Ia nak Luh, ia main jantung. Nah. Né macelep di jantung. Tuh. Nah, jangan né ci terus. Né liman jang, oh. Nah, né muani. Muani. Né Luh. Karena rasa cinta, rasa sayang, akhirnya memutuskan diri untuk bersatu, untuk menikah. Dalam pernikahan, pasti ada namanya goncangan. Perlu ada apa terjadi goncangan. Terus sing goncangan ada né. Apa? Kesirup. Makanya cang matakon. Hari ini adalah hari ibu. Hari ibu. Cang matakon, Ci. Engkén? Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Ini jelas, karena cinta. Bobok. Sayang. Salah. Mencari cinta, Bo? Kenapa sih orang, dia orang cinta? Kenapa ada perselingkuhan? Yén orang ci sayang, kenapa ada perceraian? Men jang ci engkén namen. Kenapa kamu menikahi seorang wanita? Karena kamu ingin bertanggung jawab atas wanita yang kamu nikahi. Oh, karena bertanggung jawab. Bertanggung jawab, sekali gelem lah. Aduh. Makanya ada prinsip, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Apa dah? Apa nih? Nying lebang. Apa dah? Duh, kemplek ini. Nah, cai, cai plekan. Apa dah hati ini nih? Nih, kan urah, Cak. Sina boni. Eh, ci lén betiteng jang batis saja, Cak, ci. Oyo, apa dia? Oyo, sudah. Lanjut, masih di sini. Daerah guling ini. Daerah seni, apa lagi ini ada tengil, Pak, ini cuma saut, ci. Tengil. Eh, cang ngomong nih. Yén ba cang ngomong siap, Pak, ci. Tengil, ci. Tinggal ci punya cang, nih guling kan nih. Yén ba nih guling, lanjut, Pak, ci. Nih, tengil, ci. Dan ci ngomong-ngomong, ci. Yén ba cang ngomong, ci, tengil, Pak, ci. Jadi nih guling, tengil. Tengil, ci, Pak, ci. Eh? Ngerti, ci, punya lemah, Pak, ci. Oréng ci tengil. Tengil, ci, tengil, tengil, dah ci saut. Né guling kan pada wajib. Seni liu dini. Sing. Seni liu dini tengil ban ci. Jadi masaut, ci, masaut, ci, masaut. Masaut, nih. Sing, sing, nah, tengil, ci. Tengil, tengil. Kalau belajar, ci ngerti, ci munyi jelema apa sing? Yén sing, ci munyi jelema, munyi cicing, ci panjang. Hep, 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 hep. Apa? Mau belajar, mau ngomong iki. Nawang le ati. Iya, iya, iya. Eh, guling nih. Apa nawang iki? Iki udah cuci piring. Apa? Ini gulingan. Adi be guling, désa Gulingan. Salah. Apa? Jalan raya nih. Eh, ini bagian nih. Eh, cang ko aja cang ngomong ya, Ci. Boleh aja cuma ada Ci milu, nyén ci orang mai. Cang ikan dak dua orang mai. Hah? Nyén ci orang mai bareng. Aduh, Ci, adi buka, Ci, pintu mobil Ci dah. Ih, cang buka pintu mobil, cang kal ngencak. Kemudian Ci mencelap ke mobil cang. Oh? Adi alo-alo ngencak di wang cang, eh. Sisik lah di wang cang. Ih, ditu cang dong ngencak, gak jadi itu cang jadi di wang Ci. Apa masalahnya? Kemudian Ci mencelap ke mobil cang. Oh, men buka Ci pintu dah. Cang sing mencelap. Eh, cang buka pintu dah, nak untuk cang pesu, punya pang ida cang mencelap, Ben. Kemudian Ci mencelap ke mobil cang. Ci adi ngencak di wang cang, eh. Di wang Ci jo encir. Eh, pang Ci nawang, men Ci kemudian Ci ngigal mai. Di wang Ci nak ngigal mai Ci. Oh, di wang cang cara ulang tahun désa dah. Nah, ini ulang tahun désa, ini aja cang ngigal. Apa masalah? Eh, apa masalah? Apa? Masih lantang masalah anak dia. Adi lantang bawa jana. Nah, tinggal, Bang. Men Ci apa? Wah, tinggal, Bang. Apa? Wah, tinggal, tinggal, Bang. Tuh, Bang. Sabar. Tak. Tinggal, tinggal, tinggal. Wah, tinggal. Slow, slow, cak, Bang. Cak, tinggal, Bang. Nah, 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 nah. Nah, nah, nah. Kikih, cang sujud, Cina. Nah, gini, gini, gini. Nah, apa? Eh, nyampe jelek si mobil, Ci. Ya, jelek. Oh, ujang Ci mencelap si mobil ya? Karena mobil yang membuka. Oh, karena buka benar mencelap. Ih, membuka mobil nak cang kal pesu, cang kal ngencak. Ujang ngencak. Di wang, yoi. Di wang, ngencak. Halo. Saja yang ngencak di wang, ya. Saja. Apa anggon Ci ngencak? Nih. Betul, Bang. Bikin. Men Ci ngencak di wang cang, cang di jong ngencak. Di umah Ci ngencak, men Ci sing lawe, saya, Ci. Oh, ati sing di wang Ci, Ci ngencak. Itu cang dong, cang, cang dua itu, itu cang kerja, Ci. Nah, ya gitu, kurang Ci jo. Ada! Ada! Ci, ada! Ini maksud Ci ngomong takon kurang cang? Hah? Cang ngurus, cang ngencak di wang Ci, udah kurang cang takon Ci. Di wang cang Ci ngencak, lalu cang komplain. Nah, apa jadi komplain Ci? Karena Ci ngencak di wang cang, jadi kurang Ci jo, kancing cang. Eh, pelajaran macam ini, Bang. Eh, komplain Ci kan, komplain Ci kan. Cang kurang cang ngencak Ci. Apa masalah kurang cang, kurang cang sing ada ngencak di wang Ci? Cang, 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 Ci dah yo ilo no. Cang, cang, ilo yo, Ci. Ci pelajaran yo, yo ilo no. Yo, yo, ngomong, Ibu. Cang, yo, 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 cang, lo. Sabar, sabar, dong, miyagan. Kita ini ulang tahun loh yang ke-31. Adi apa kegerang? Adi Ci malas nih, nah, Ci miyagan cang. Oh, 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 begitu? Nah, ulang, nah, miyagan. Iya, aja lengo-lengo. Ayo. Pelajin, Bo. Kenapa Ci orin cang hati-hati? Di Guling ini nak wikan-wikan di ajeng ini, kadang Ci nak belok-belok. Anggota DPR hadir. Bapak Camat sebagai yang dimadan, oh, apa nani, wakil dari, yang dimadan Bapak Bupati. Wénten ané madan penglingsir-penglingsir, Bapak Kepala Désa, dané jero bendésa, ada ci guru drona, ada jero bendésa. Dan saya juga mengucapkan selamat sampun wénten cucu dari Bapak Kepala Désa. Nggih, aduh, dumugi cucunya cantik. Wah. Pak, Pak Kepala Désa, nah sampura Pak Kepala Désa niki strategi pregina kelo niki. Salpong orang gelah cucu, kapan itu gitu 3 bulan. Kamu jangan mengatakan hal seperti itu. Baik ya. Berharap itu jangan. Man. Man. Tunjukkan diri kita mengabdi kepada seni dan budaya. Oh, berarti saya nggak berharap. Lo jangan berharap, karena dari tadi kalimat saya memang mengarah ke sana. Tuh, nah. Dah ada luas bojong, teko lutung ada, ada. Jangan. Makanya cara jani ini liu ada dini. Selain hanya ané madan ulang tahun, ané madan ke-31 Désa Guling ini. 31. Jani ini ada peresmian masih. Jani diresmikan ada ané madan tari maskot. Betul. Apa ada tari maskot, Gir? Puspaning Mahadewi. Oh, Puspaning Mahadewi. Mahadewi. Ada masih march. Mas Désa Gulingan. Danang doreng, doreng, doreng. Sing lah kéto. Sing lah kéto. Sing lah mati. Sing lah. Oh. Apa? Sadia kita ada jauh. Masa nih, Ken? Mari membangun Desa Gulingan. Mari maju. Ci, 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 lemo uling dini sing nawang. Oh, dan apa orang? Oh, dan gending Cina boluwung tuh baru ngajang. Kalau luwung siap. Mari membangun Desa Gulingan. Kita bersama. Kita pon lawar kambing. Lawar kambing sampai sekarang. Aduh. Ulang tahun yang ke-31, tiga dan satu. Tiga dan satu. Tiga. Tiga. Bawah, tengah, atas. Wow. Dari bawah kita memelihara jagat ini. Betul. Di tengah-tengah kita berkomunikasi secara baik dan benar kepada sesama. Betul. Semeton, ring atas kita selalu mohon doa restu agar diberikan kerahayuan sareng sami. Ah, konsep Tri Hita Karana. Satu. Satu. Satu ini mangda nguleng sareng sami ring jagat Gulingan puniki nyikiang kayun melestarikan seni dan budaya. Betul. Makanya agar ada madan Desa Guling menjadi jitu. Jitu. Jitu, JITU. J. Jeli menangkap potensi yang ada sesuai dengan perkembangan zaman. I. Inovasi mengelola desa yang tercinta ini. T. Tekun mengecek ke bawah apa sudah terealisasi apa belum. U. Ulet bekerja untuk kesuksesan kita bersama. Hebat. Makanya menjadi, setelah jitu menjadilah desa yang prima. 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 Ya. P. Peduli terhadap desa kelahiran yang tercinta ini. R. Responsibel, bertanggung jawab terhadap segala aktivitas yang ada di desa ini. I. Memberikan inovasi terhadap apa yang dilakukan oleh generasi muda. M. Memberi motivasi kepada generasi muda agar dilanjutkan apa yang dicita-citakan oleh pendahulunya. A. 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 Aware, kepedulian kita untuk jagat Gulingan. S. Supremasi lo. Ah, S, S, S. Apa? Sayuwakti kenten. Banyak tuh. Makanya gitu, ya kok daerah Guling ini seni budayanya luar biasa. Betul. Jadi raga kan menghibur. Menghibur. Raga nak keterbatas waktu sing dadi makelo, menghibur jadi. Hah? Ci magending. Ci magending. Ci bisa magending apa sing? Bisa. Tunjukkan, Ci kan putra daerah Guling kan, Ci? Nah, artinya aku guling sing bisa ngikit doang dia. Wis sombong. Oh, Ci. Apalagi di depan-depan orang luar biasa. Sebagai putra Guling yang sampai ada madan mengembangkan sayap dan membuat Guling ini bersinar. Jangan sebut putra Gulingan. Eh, Guling hebat. Wah, kadén Ci. Ci pang nawang, yén ci man ngigel daerah dini. Juru rangda hebat-hebat ini. Iya dong. Jangan, itu mah baru gerakan dasar. Harus tawang kita. Oh, ada. Setiap daerah mempunyai keunikan. Keunikan. Setiap daerah mempunyai ciri khas. Nah, magending, Ci, apa Ci dua? Magending, nah. Coba. Mumpung Ci ngomong hari ibu sekarang. Ah, hari ibu. Apa gending, Ci? Ibu insan budi utama. Siapa, Ci? Terus takon Ci singkat, dia jangan jadi malu, dia jangan jadi, dia pasti takon gitu. Tunian prima gitu, jadi ibu insan budi utama. Bapak. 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 BAPAK, B. B, bagus. A. A. A, anak yang bagus. P. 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 P, selalu peduli terhadap keluarga. Sing ada selalu. P. P, peduli terhadap keluarga. A. A. Akankah Bapak ini selalu bertanggung jawab? K. K, kalau itu dilaksanakan, sungguh bahagia keluarga ini. Bendesa. B. Pang karuan jadi, pang karuan, Ci. Eh, Ci. Nah, Ci, jak orang, Ci. Ci sepan ya, ya. Siapa kata artian? Nah, kene, kene. Ada yang Ane sayang ya kurang tapi belum bisa membahagiakan. Ada yang kata? Betul itu. Lampu yangan lo. Ijo ada gending Lempuyang. Ada yang uyang. Eh, yang gending Lempuyang judulnya sing Vertigo itu. Hampurayang lo. Konden nyidang nyayangin ilo. Eh? Ngalih isen basang. Anu ngangsah-ngangsah, hanya nawang buin pidan, karena ngangsah lu bongan, ditu beli nyidang, ngaenan ilo makanyum. Sabilang wae. Gending Bali, gending bahasa Inggris bisa? Bahasa Inggris bisa. Bahasa Inggris. Daerah Guling salah satu daerah destinasi pariwisata di Bali. Gulingan. Bisa. Bisa bahasa Inggris? Bisa. Ah, engkén, gending ngebit apa? Ngebit, Mas. Ada yang berbahagia ngebit. Ada. Ah, engkén. Oke, oke. Rok malu, mara ngebit. Masa ngebit malu apa ke kebit dong? Otak, cie. Otak, cie. Ngebit. OMG. Kau siapa kunci? Cina otak. No, ngeranaya. Saya ngerabang. Senep di bahasa aja, Bang. Letuni terus singkat. Gulingan Santi Paripurna. Udah tahu, udah tahu. Bah, iya, magending. Magending, ngebit, tembak. Happy birthday. Nyek, masih gedé nyaman sini. Sing dawa gedé, dadong aja bisa menggedé gitu. Iya. Bahasa Inggris bungut sih, happy birthday to you. Nomor lekat bisa. Eh, jangan, jangan gedé bahasa Inggris. Eh, sombong sih. Ah, bahasa Inggris. Ah, my sister. My sister. Okay, ladies and gentlemen, good evening. Welcome to Gulingan Village. Today, I want to say thank you very much for your invite our group, Celuk Ontong Mas. And today I want to sing a song. I have the title song is My Sister. My is saya, sister is saudara perempuan. Please applause for me. Sekat bisa bahasa Inggris. Bisa lah. My sister slow, slow, crazy, crazy. Sudah maksudnya. Kunci G, crazy. Halo aja sih ngomong. Benar aja ngomong. Ya napa kadé cicing ngongkong gitu. Iya, iya. Kunci G, gitu buang yang mengerti. Si kupingnya usah dong, bahasa Inggris aja benar. My sister. Wow. My sister ngiau di telingaku. Bisik. Nawang apa? Nawang nggih. Nika lagu dangdut, Pak. Dangdut nggih. Kan lagu bahasa Inggris nggih. Nah, puniki, Pak. Nggih, sampun becik, Pak, menang mriki nggih. Yén san tiang becik, Pak, ring pura dalem nika. Nika mangga. Eh, maju doang sih bahasa Inggris. Si, si, bahasa Inggris. Sekarang. Besi ajum, cicang, kayak gitu. Singkat, dia duli-duli. Okay, ladies and gentlemen. Hah? Hah? Di dalam ada tulisan woman. Adi kapol gitu. Lo yang bahasa Inggris nak harus ragoe astero nak gabeng. Oh. Kulo iyo jelas ningah yang rago jelas. Iyo kedek iyo. Misalnya gini, you like breakfast? Gitu. Kedek ah ragoe. Kamu nih kan you like breakfast, eh? Oh, harus nih. Cara ngamah salah kebus. Salah kebus. Oke, dah. Ada kali. Ada, ada. Ada cara meng mekerah dia aja dia. Ya kita mula. Justru meng mekerah, eh. Angono nak yo man inspirasi. Oh, gitu. Di Bali, meng mekerah. Gending apa sih, gending apa? Deket broken artinya tuh meng mekerah itu. Cang betakon, sing jauh deh deket broken. Berarti ya, Ci, deket broken, Ci. Stupid brut, Ci. Apa stupid brut? Lengah buah. Lu kan ada lagu Bali diubah di Amerika. Apa, Ci? Ye, deket-deket, ale jo imau. Ci! Mio, mio. Nah, kan? Eh, gending apa, Ci? Gending apa? Oke, ladies and gentlemen, ini udah micet apa kau? Woi, Allah, sahabat, woi, woi. Tadi ngabang-ngabang kan nih? Eh, Ci, ningah gabang yang yo jelas ningah. Ya, the title song, ya, very, very singer. Ah, apa judul? Apa judulnya? Singer. Singer, oh, singer. Oke. Lagu. Lagu. Er artinya orang-orang yang menyanyi. Oh, singer. Oke, oke. Oke, sing. Singer. Oke. Oke. Singer. No, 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 no. I not crying. I not crying. The man cry. Oke, ini. Ini. Magending didong, kerauh didong. Every day, every day, every day. Every day. Every day. Oyong, oyong. Oyong, ini lagu apa mesti tat, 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 gitu? Nak nyait baju. Malu judulnya single dia nyait baju. Oh, mesin jahit apa mereknya? Single. Oh, biar gitu dong. Kan bahasa Inggris sih gampang banget. Oh, jadi gede. Nah, Cang kita ngecung buat penyanyi. Cung ya, mah, bos ya. Coba ada lagu blues. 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 Ini, ini, gini. Nih, nih, blues, blues. Only you, only you. Oh, benar aku boleh kata aja. Ya, saya ngerti, jadi. Oblek malu, oblek malu. Oblek lek dunia apa tuh artinya? Masih bahasa Inggris gampang-gampang ya semilu kan. Iya, konyang gampang bahasa Inggris. Oh iya, bahasa gampang tidak. Gitu kan. Kenapa gitu? Oh, ulang tahun. Nah, untuk itu mari kita ucapkan ulang tahun yang ke-31. 31. Nah. Tiga tambah satu sama dengan empat. Mari kita rapatkan barisan untuk membangun Desa Gulingan yang tercinta. Nah, kalian cara jadi ini luar biasa. Ya. Nanti juga akan ada penampilan Dek Widi Widiana, ada Dek Ulik, ada juga Nano Biru, ada juga Lolot. Di YouTube, YouTube. Sing kan orang Nah, artinya malam yang berbahagia ini malam untuk kita semua. Betul. Betul. Karena kita akan lanjutkan nanti pementasinya di setelah selesai kantor desa di utara. Kan kita Pak Kades, oh, kita orang kan. Pak Kades ulah, oke. Iki ring dadi jero desa menawi wénten ondal iki. Wénten tedun sesuwun wénten calonarang. Anu tolong lah dilanjutkan kami. Bapak DPR, ini adi calon 5 juta, 5 juta mantannya. Itu hari. Nah, timpal lo, nya. Pokoknya timpal lo, nyang siap, nah, kirim kan langsung. Aduh, cici, surat dulu. Dona, ci, ya. Engken. Jangan, jangan. Makanya pada kesempatan ini kita mengucapkan selamat ulang tahun kepada Desa Gulingan yang ke-31. Semoga semakin jaya dan menjadi tauladan bagi desa-desa yang lainnya. Karena kita keterbatasan waktu, tangguang mulai malu. Ya. Ya, manipuan. Mari kita buat kalimat Gulingan Santi Paripurna. Gulingan Santi Paripurna. Dan terima kasih yang Tompel. Jedeng, jedeng. Bersama Wiwin dan Sekegong. Genta Praja Yohana. Genta Praja Yohana. Usur pamit, lara manduk, parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma.